nasze kochane posty. Oczywiście. Może Jack jest 1%. Okej. Jeszcze tutaj i Gites. No, nie szybko zdjęcie. Mam nadzieję, że wiecie, gdzie się ogarnia i stawia zdjęcie na mobilu. No, czy delfin nie przestrzega zasad? Jeju, zaraz mi usunął to zdjęcie. Nie zdziwię się nawet, jak mi usunął. Okej. Poczekamy sobie chwilkę. Aha. Fajnie. Dobra, może zrobię pauzę. Jej, udało się! Zdjęcie zostało wstawione. Ogólnie mogłam dać info, żeby ludziska klikały na to zdjątko, bo ponieważ mogą nie rozczytać żartuje. Tylko 1% potrafi dać lajka palcem. Pomagał i pozdrawiam z Kainet. Niech ci da uda. Ale nie wydam hajsu, bo mi szkoda.